Yang pertama penasaran sama Bang Poni, Bang Poni. Cerita Bang Poni. Ayo Bang Poni, masuk tepuk tangan untuk Bang Poni. Sehat Bang Poni. Duduk, Bang. Alhamdulillah. Bang Poni, ya, makasih banyak lah menjadi salah satu narasumber di acara awak ko. Ah, jadi. Tadi kan lah bahas tentang itu mic naik dik, mic dah. Halo, halo, jadi agak dakek sajo ka muncuang. Iko mic namonyo dah. Mic. Mic, ayo mic namonyo. Kalau urang awak mic. Iya. Bang Poni, buliah tahu di siko karajonyo yang tadi tu apo sih gitu? Iya, namo dia bakecekan ka Bang Rin tadi. Apo tu? Ah, manggaleh. Manggaleh, nah, tapi di trotoar. Di tapi jalan. Di tapi jalan. Nah, nan ndak ado trotoarnyo, tapi jalannyo. Tapi jalan, tapi ndak trotoar ko, Bang, maksud ko? Ndak ado trotoar doh. Ah, ndak sado jalan doh tu. Tu abang tu pengalaman tu. Iyo, awak pakak, awak pakak. Pakak bana awaknyo. Alah, ngarati awak ko. Pakak. Oh, manggaleh apo, Bang, kalau boleh tahu, Bang? Kalau kini campur-campur, Bang Rin. Tanyo lah, iya, campur-campur tu. Campur-campur, langko-langko, kadang-kadang kau dapek barang kantau, sepatu lusuah, sepatu lusuah, dapek baju-baju lusuah, baju lusuah. Weh, thrifting kini ko. Main mah. Kecek anak-anak kini model tu. Ah, thrifting. Cuma kawan ndak tahu namo tu, Bang Rin. Iya, awak tahu dulu kan barang-barang, aku barang-barang bekas mah itu tu. Kini istilahnya thrifting kan. Oh, itu. Lah gaya bana udah mah. Aduh, baju Dieri. Pro shop, pro shop, ado pro shop. Apo adonyo? Black ID? Black ID. Black ID ado. Ado. Oh, samo sepatu, Dickies, Dickies. Dickies ko apo ko? Ah, pantela-pantela KW ado. Pantela-pantela KW ado. Iya. Oh, tarang tadi pantela-pantela KW ado lo. Tarang awak itu tadi itu, oh, pantela, iya. Ado ndak, Bang, cerito selamo bulan puaso katiko Bang manggaleh tu, Bang? Pernah diusia salamo bulan puaso sih sebenarnyo. Salamo bulan puaso. Kan biasonyo urang manggaleh yang model itu tu emang targetnyo manggaleh di bulan puaso sajo. Iyo, cuma lah ndak lamo cek Bang Rin. Bang Rin kan mancubo sumbayang rayo siko dak? Iyo, batua. Ah, kalau kami ndak mancubo sumbayang rayo doh, Bang Rin. Baa tu, sumbayang salah, baa nak cubo lagi. Baa ka mancubo? Iyo, sumbayang, sumbayang salah, baa cubo. Urang pai ka musajik, oh, buru kameh tu. Iyo, paham, paham, Pak. Ngarati dak, Bang Rin? Ngarati. Malam takbiran tu, tu malam panen terakhir tu. Panen terakhir tu. Tiok sabanta urang lalu lalang tu, yo. Urang sumbayang jam bara, Bang Rin, tadi? Jam 6. Jam 6, kan? Jam 5 alun sudah, yo. Jam 5 alun sudah, leh. Masih balanjo urang ko? Masih bakaja-kaja, yo, bro. Oi, ko iyo panen. Tu nak malam terakhir sampai pagi panen udah, ada. Ya. Jam 5 tu masih bakaja. Masih bakaja. Dak sumbayang subuah ke urang. Stop. Tu? Iyo, model tu lah, Bang Rin, dak pernah mancubo sumbayang. Kalau lah bara lamo sih, maksudnyo? Dak, model ko jo. Bang Rin, mamak Bang Rin yang paling mudo umua bara? Paling mudo? 80, kelahiran 80. 80 ah. Iyo, berarti kini tu, tahu dah. 80, 81 lah. Ah, iyo, dia kakak lah. Mamak lah yang bawa kan. Jam babang-bang lah kan. Oh, mamak. Oh, lah tuo dah, mamak. Ngecek lah, Mak Poni. Ya. Awak nak sembarang, bamamak, badik sembarang sajo deh. Wah, iyo, iyo, iyo. Jadi lah, Mak. Ayo. Nyo Bye, Mak. Mak Poni, Mak Poni manggaleh baju thrifting ko, Mak Poni. Iyo, nyo model ko makan ah. Iyo, iyo. Lantang lah, suah carito model ko. Iyo. Lupo den kini di Jakarta, wak. Ayo kan dek itulah. Iyo. Nah, kan dek baru-baru tibo siko, ko jan kanai apo, namo istilah kan, banyak urang mota apo sagalo macam lah, kan. Batua. Jadi, iyo, bacak tadi, yo, bapandai-pandai lah siko kan. Pandai, iyo, batua. Ndak, kan carito awak tadi, pertanyaan awak simple. Iyo. Ado ndak carito Mak Poni tentang kejadian di bulan puaso dan katiko manggaleh? Ko nan sero kan. Ah, tu jo masuk. Teh talua duo lu ni, ko lamo carito ko. Iyo, ndak, awak iyo sapayang ae lah. Aia sapayang. Lah lamo danga itu, iyo, iyo. Eh, aia ka cek lai. Ko dulu-dulu mah, kan. Iyo, iyo, Mak. Sangkek dulu masih di Teluk Gong, do namo daerah Teluk Gong tu ah, di Jakarta Utara. Teluk Gong. Aduh. Gong, gitu. Teluk Gong namonyo. Lai tahu Kali Jodoh dak? Kali Jodoh tahu. Lah dapek jodoh, eh? Dakek-dakek tu kan lokasi kan. Teluk Gong tu. Iyo, tu. Tu paten tu tampek tu. Rancak situ tu, untuk manggaleh. Ha? Untuk mambaleh, maambiak baju. Kan sinan akan lun tahu le kan. Kalau sangkek tahun 2000-an itu, karena 2001 Yo, Mak. Nah. sampai tahun 2006, Onde kato kalau kan kurang-kurang iman kan, ah. Iyo, Mak. Bata tiok hari puaso nah kan. Ondeh, Mak. Nampak bibilung sadolah situ. Ah, awak manggaleh bulan puaso siang-siang nah kan. Iyo, Mak. Nan balanjo tahu lah nah kan, kan. Ko simbak-simbak pakai orok kan. Ah, tu nyo. Mancangkuang nyo balanjo dakek awak kan. Oh, ah, nan nampak dek nah kan tu. Ba puaso. Tumbuang ah, kalua tu situ, Mamak. Ah. Manahan lah puaso Mamak. Nan sero nah kan, kan. Iyo. Kalau awak namo bulan puaso dulu kan, ado lah nan ketek-ketek di kampuang kan, bagecen. Apo duo mamanuang-manuang kampuang, datang lah jatah. Ah, iyo, batua. Tolong-tolong lah Mamak siko. Ah, tu nyo. Bawa anak galeh ko. Ah, bawa anak galeh. Iyo. Ah. Acok ndak konsen kan, kalau nakan baru tibo tu. Oh, nyo lah jarang. Wih, pempek Jakarta ko, kan. Tu kan, ah, tu nyo lah. Disuruah tagak nakan tu ndak ka namuah nyo. Cubo tagak jo. Iyo. Suruah tagak, tagak, tagak lah ni ndak muah nyo mancangkuang lah ni, tu, iyo. Betul nakan. Oh, berarti harus kuek-kuek iman wak manggaleh di situ tu ya, Mak, ya? Kalau di siko yo, kan. Kalau ndak, garobak lah dibawa dek Pol PP kan. Garobak pernah dibawa Pol PP? Pernah dibawa Pol PP. Tunggu lu, pertamo kan Mamak tadi manjua thrifting. Eh, ndak, garobak ndak, Mamak. Kan kini ajo. Oh, kini dulu tu pernah. Garobak apo tu, Mak? Alah banyak Mamak ngalih ado lah es, aia es gitu kali dulu kan. Es, es apo? Es banyak. Es teh manih kan. Oh, es teh manih dulu, iyo. Mak tu. Es tabu tu, yang es tabu pajang-pajang tu ndak? Iyo, iya kan. Iya ka di Jakarta? Ha. Tu ndak, ndak tahu nak kan iya ka dah. Tahu, maksudnya manggaleh di Jakarta. Tahu, tahu, tahu. Tahu kecil kan siko cincau kan, eh? Iyo. Ah, nak kecil awak tu iya kan namo tu. Betul. Ka Kelim Panang kan? Ya, tahu. Itu manggaleh Mamak tu dulu tu. Iya, ah, banyak lah kan kau kena cerita nggaleh dulu. Iyo. Ha. Nak cerita kalau nak nggaleh sepatu, nak nggaleh sepatu kena yang ambiak dari Satpol PP tu. Tu sengkek pahok dulu tu. Oh, sepatu. Ah, iyo. Kena angkek sadolah. Kena angkek sadolah. Tu, kalau kena angkek tu, bisa bali baliak ndak sih? Ndak. Ndak bisa, talambek awak kan. Jadi barang ko lah tibo di apo ni, di anu, Pelumpang ni nah. Pelumpang ko tampek bakumpua sadolah barang-barang tu. Bakumpua sadolah barang-barang bekas tu. Ah, biasanya barang-barang tu nyo jua baliak atau baa gitu. Nyo pakai. Ah, gitu. Tu. Iyo, gitu. Ngarati lah. Ngarati lah awak gitu. Ah, jadi begitulah, untuk Pak Mayeldi yang sedang menonton acara ko. Ado Abang Taufik di siko. Tolonglah, sanak-sanak awak di rantau ko, kalau bisa barang yang tambiak tu, mintak liak, Pak, kan gitu, ya kan? Kalau dikumpul-kumpul barang-barang yang tambiak dari Satpol PP ko, dari Bang Poni ko lah tabuka distro ciek pado ko lah. Iyo, rak. Ah, iyo nak. Ma tahu awak barang-barang abang, ah. Dah. Iyo. Kalau nakan siko lah bara kali juo. Weh, awak lo tanyo. Ayo. Ndak tu batanyo. Iyo. Batanyo. Tadi kan dek tadanga, dek tadanga tadi nakan tadi kan pulang, boto cek nakan dek kan. Ah, iyo. Mamak pulang rayo bisuak. Alun tahu leh kan. Kawanan lawak cek ah. Itu masalah kan nakan ngecek kan. Iyo. Kan pulang boto. Yo. Kini. Yo. Talambek nakan kalau nak mancari namo. Maksudnyo bako? Kalau tahun-tahun kini nakan pulang kampuang boto, yo. Alah agak talambek nakan cari namo, kok nak bawa oto pulang nakan, Alphard bawa ndak Pajero, jan Calya tadi tu. Oh, gitu. Ndak, awak nak cari namo di Padang, oto tu, tu bawa jalan pulang sih. Nakan ndak tahu, oto den dibawa dek anak-anak rantau pulang kampuang tu, anu tu. Aduh, tu sewa sadolah tu, Mak. Eh, so, bagaya lo ang dari rantau. Karajo ang 4 juta, 5 juta tu nyo, gitu kan. Oto lo. Itu kan agak jo. Yo. Kalau nak manggaleh Tanah Abang, bah? Ah, iyo. Kan? Pick up nyebut, ya kan? Bos Tanah Abang ko ajo, ya kan? Iyo, iyo. Tu botonyo pulang. Cuma kalau Calya nakan bawa, jan leh, jadi boto pulang leh. Harus bawa oto. Jan Calya leh. Tu ah. Magrab nakan dikecek urang siko tu. Ah, eh, iyo kan, lah. Mai duit aplikasi tu je kan. Emang di lakang kaco ado tulisan Maxim tulisannyo gitu. Nan gak segel oto bos ya kan, jan Calya leh. Nah, mati se lah, nah, macam liek urang, oh, oto Calya nyo mati anjiang se lah, kalau lah, ya kan. Wah. Kini ngecek benda tu. Baliak nampak kawan baliak di pakan bawa Pajero tu, bah. Bialah ya, Pajero. Eh, yakin, yakin benda tu. Abang Taufik jo siko tadi, Bang Taufik. Jonda tu, anak gubernur. Jonda. Eh, kawan den anak gubernur kini lah kawan. Ah, Pajero, Pajero lah tu, eh, itu nyo lah. Kalau awak, ndak, Mak, awak model ko, Mak. Awak mancaliak kawan tu nak pandang apo kendaraan do, Mak. Ah, pokoknyo kini imbau awak Sirin kawan anak gubernur. Alah. Ah, awak itu. Bonda kan nyo di siko Jakarta. Jakarta. Di Padang? Aco lah tanyo. Oh, jo patwal yo. Aduh, itulah berarti kisahnya. Makasih banyak Bang Poni atas ceritonyo. Tepuk tangan untuk Bang Poni, kawan-kawan, saudaranyo. Sukses selalu. Ya, maaf. Ado yang ka nio dipromoan nak, kalau nio balanjo thrifting, ado emailnyo. Ndak, jan tu. Wah, jadi tulu gitu. Mohon maaf ya lah kalau ado kato-kato. Ah, ya, mohon maaf lah. Ya, terima kasih banyak. Ma nan ka pulang kampuang bisuak ya, bahagia lah ndak kan. Amin, amin. Ya, amin. Ma nan alun dapek jodoh, ma nan manggambar-gambar lah istilah kan ka pulang. Ah, iyo tu, ah. Si Rio nyo manggambar-gambar gini, ah, sama tu lah Rio, kan. Ya. Tu ma nan ka manggambar-gambar, caliak-caliak kalau ado di IG dia, kayak konten-konten kan, tolong kurangi saketek kan. Iyo, batua. Iyo. Masalah mamak-mamak ko mancaliak ko. Iyo. Di IG kalau yo follow-follow yang aneh-aneh di IG. Iyo. Ndak danga se lah, mamak mota emang model tu. Peraturan pertamo aja pernah malawan kecek mamak lah. Kok di Minangkabau, kawan-kawan? Peraturan pertamo, apapun kecek mamak, batua. Lah, dia pernah dilawan. Ah, itulah Mamak Poni. Makasih banyak sekali Mamak Poni. Iya kan? Tepuk tangan Mamak Poni. Ah, ya dapek parfum tambah parfum. Kok tambah lah parfum jali ya? Iyo, berarti belah duo nak. Ah, iyo tu. Lumayan kan? 25, 25 baliak pokok liak. 25 tu, baliak pokok liak. Sana lu, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senaknyo kalian tahu kan, materi ah tu. Abang sia si bang? Awak manggaleh tapi jalan kan? Kok NPM duo kali mah dah. Nyo beko wah lah. Ah, awak tu kan bicara belum beko tu lah. Kok tujuannyo bicara ko, ibo sobok urang awak sadolah di siko ah. Oh, inyo, sorry bang, maaf saya, beliau. Sorry. Sia dulu di siko yang acok balimau. Harus ado cik anak bengak yang rasa anyuik kita. Santai lah, bisa renang mah. Mau mandi, mandi tu sajo. Yang sebelum puaso ka kuburan biasonyo. Iyo. Inyo nan masuk sekolah nan sadolah tu mah. Iyo, iyo. Sia di siko yang solat tarawihnyo full di masajik sabulan? Tepuk tangan. Ndak ado doh kan? Hah? Kayaknyo ayat iko lah dibaco tadi lah. Kalian percaya ndak, den pernah maisi ceramah subuh? Hah? Taufik lah malam dah pulang. Lah malam, Taufik. Nah, biasanya di tengah-tengahnya tu ado acara muhasabah. Anduang. Maksudnya den lah bisa. Wah, ang nak manyuruah manarek. Nah, kayaknya den jago paja ko se lah, nah, gitu kan. Sumpah, apa-apa. Program pulang basamo ko, Bang, ah. Lah, lah, katib, katib, turun, turun. Oh iya. Ya, sekalian jadi.